Neukalon ureuëng awai kiban sayang ureuëng awai keu machik, kadang-kadang hawa ayah chik, kadang keutuk ié, nyan teubiet u likot, ka lagée jinoe bham cok sepenser. Peue kheun sepenser nyoe? Tinggai culok cok sagai, ipoh lagée lawét nyoe i rumoh peujeuet, troh keudeh bak isi ulang, ureuëng awai até gak jieb ié geupeudong ilée ié nyan, sitrek peudong. Troh geupeudong ié nyan, troh 3 minggu geupeudong, barô geucok ateueh. Maka ureuëng awai jareueng keunong peunyakét. Ureuëng tanyoe jinoe kon meunan, meunan jak bak dispenser, nyan até woe kon tapeudong, meunoe geurudum tagom thon. Bak lheueh tagom beurati dhôi nyoe meutabuka teuk kran, breh tabuka beurati hana lé peudong. Maka kadang 32 thon ka meugok-gok teuôt teuh, maka beda that. Ureuëng awai hana, geujak keudeh u likot geupeuduek ié, neu cukôp jiôh peujuangan awai. Kadang-kadang geupruh até geujak peuduek ié lé machik, hék peurjalanan awai. Kadang-kadang han piôh asab nyan, han meumada deungon pruh nan, nan mak gawai kan. Hai geupruh lé, karai teubiet meuk-meuk lam mata, geucok buloh lé machik. Geupruh ngon buloh. Hana gak cihu, meutamah geupingkui. Sigoe-goe bak geupruh, pum milikot su. Geubuka pintoe lé aci geupike ka komplit lom, bram geubuka. Hah, ka bèk geuntot. Geuntot geuhirup nyan beutapa beurguna lam idong ayah cit ba meublek-blek mata geuh. Teubukti jih geuntot paleng khéb kon geuntot meusom, geuntot nyoe na bagi cit. Na geuntot, geuntot beuhe. Na geuntot, geuntot meubileueng. Na geuntot, geuntot malée, geuntot beuhe meunoe teugitu. Prup lé ju. Sigoe-goe brak, sigoe-goe breb lé jih. Meunyoe geuntot bileueng taduek limong, teutai kheun peungeut ikheun. Nyang paleng bahaya geuntot kupeugah geuntot malée-malée, jak até sakét geuntot sagoe bintéh keudeh. Troh keudeh ciet piet su. Nyan cicak bui kheun, "Siap, komandan, latihan perang," aku peulueng. Maka beuleuheun geuntot beutheun, maka bak kalon bunoe peujuangan memang brat that. Maka hai mak sekalian, bak malam nyang sangat mulia nyoe, neukalon teuk perbedaan udeb geutanyoe jameun ngon jinoe. Lagée lôn peugah bunoe cukup jiôh ka. Perjalanan udeb geutanyoe uroe nyoe memang ka toe kiamat donya. Maka berhati-hatilah uroe nyoe. Nyang pertama dakwah Yahudi lôn peugah yaitu rat segi, yaitu media. Berhati-hati media. Ban-ban nyoe ka na lom. Mak, nyang TikTok lawét nyoe beuleuheun nyang TikTok. TikTok. Nyang baroesa TikTok kana DJ Bonbon. Meunoe DJ Bonbon, geuteupak pap lé keunoe geuthée. Sigoe-goe pap pap lé keudeh. Teukeudi tajak bak jalan na ureuëng kaya deungoe ipeugét DJ Bonbon, tanyoe paih taba Honda binéh jalan. Iji peugét DJ Bonbon, pam iking binéh. Kalam lueng deuh geutanyoe gara-gara jih. Nyan DJ Bonbon nyan teungoh raya peugét-peugét timphan meuseu. Oh, woe ayah, DJ Bonbon, pam bak ulée ayah timphan. Nyan beuleuheun ban-ban nyoe ka ibuka lom TikTok nyan nyoe beuleuheun. Nyoe kon han jeuet media. Jeuet, hana lôn peusalah media. Nyan TikTok nyan seubut jih jeuet cit, tapi soe gunakan. Tapi uroe nyoe bak TikTok cukup bahaya ka ibuka lom ban-ban nyoe DJ bak TikTok. Ureuëng geutanyoe bansa Aceh hana malée lé, ploh jilbab-jilbab goyang-goyang bak TikTok. Nauzubillah min zalik. Beuleuheun aneuëk neumak uroe nyoe nyoe. Nyang dara-dara beuleuheun. Nyoe cukup bahaya, menampakkan aurat. Soe bloe pakét, mak ngon ayah, nyan uroe kiamat donya tanggong singoh, yaitu resiko nyan beuleuheun. Lôn pernah lôn tegur ban-ban nyoe, lôn ék bak rum cewek nyan teungoh ipeugét DJ, lôn tamong TikTok lôn, bak troh keunan lôn jak tham, ka pakék jilbab. Rupanya awak laén kheun keu lôn teungku seuk inan. Neuteubiet teungku bak lar, hayo. Hai talak jih adai pli, hana lé jilbab. Lôn isarang teungku neuminah droe neumaksiet nyan payah tarek. Ha teumeung tham gob droe teukai tham lé ureuëng dum. Para pecinta penikmat aurat itam geutanyoe uroe nyoe. Bak TikTok, kok bahaya. Maka dakwah Yahudi cukup bahaya lôn peugah uroe nyoe rot media. Nyan ban-ban baroesa teubiet puna ni pèh sikeubok, teuingat pèh sikeubok? Pèh sikeubok nyan seubut jih jeuet, meulông na, gurée na, cuma soe gunakan. Nyoe lôn kalon dinding nyang na bak FB nyan peureuseh lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Nyoe nyang bahaya, aneuëk. Yahudi sithon sigoe ijak bak dinding nyan uroe nyoe. Ubé nyang na unek-unek isampaikan bak dinding nyan uroe nyoe. Aku tak suci lagi, keunan iklik. Aku sudah dipukuli oleh lintoku, aku sudah teulheueh igoe. Semoga igoeku teulheueh, tidak teulheueh lagi, keunan meudoa. Rupanya dinding FB nyan cukup saban, mak. Lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Han neupatéh siat teuk. Neuwoe inoe, ci neuleubub kon darah, meuseumeunoe. Hana irah pingan meuseumeunoe. Neuwoe dakwah eunteuk, meuneulubub. Pap neuleubub. Nyan keunan adu bak FB, sebel-sebel mamak, pusing pala Barbie. Nyo kon? Di agam bangai, oke lé yu. Nyo kon? Nyang geuthai cah lôn uroe nyoe aneuk muda dum. Kadang laloe bak keudè kon tapeugah muda, ureueng tuha teukhém. Inan meulaloe bak FB, ka lheueh tuléh status, "Kutanam sayang kau sakiti. Kutanam cinta kau khianati. Kutanam rindu tak kau hargai. Akhirnya kutanam bom bersamanya mati." Ikomen lé awak Ayub, "Apa meunyoe cirét lam WC neujak bak FB nyak tu?" Ka dawa lé nan. Pat kah tinggai? Ilôn tablang kah pat. Ilôn icat barô, ikah pat icat peuet. Keunoe kajak, ka meureumpok, meumeulo, ka boh iték bak ulèe. Nyang keu nyan buet uroe nyoe. Nyang sayang lôn uroe nyoe keuh peue tatanom inan. Nyang meudeh tatanom reuteuek-reuteuek na cit péng kah? Tatanom reuteuek boh halia, campli na cit péng, inan teumanom bak nyan. Nyang geuthai cah lôn uroe nyoe aneuk dara dum, peue urusan ilèe uroe nyoe bak FB nyan kajak peugöt gaya lieh lidah. Gaya lieh lidah, gaya cicak. Cicak ilieh lidah untuk idrop mangsa. Aneuk geutanyoe ilieh lidah nyak teugoda agam. Ladôm ureueng inong hék deulom, bak FB nyan nyang meudoa, teukeudi sakét linto, inan tuléh, "Kawan FB, doakan tante ya, semoga suami tante cepat sembuh." Meuikalon lé aneuk muda, "Oh mah tante lagak that, oh bagah keumah lakoe neuh." Keupeue keunan nyang meudoa? Nyang cukup sayang lôn uroe nyoe bak FB, teukeudi bak jalan, na meupok ureueng uroe nyoe cukup weueh teuh. Kadang meupok gob beukah ulèe-ulèe darah karo, nyan plueng kon jak bantu ureueng. Ho HP, ho HP, cok HP, reukaman gob. Ulèe-ulèe ka meuruwah utak, inan ka meulinggai, ha? Nan eu ka? Oh, video gob, unggah keudeh bak FB. I gob maté, i jih oke peugah yub. Pakon han tacok ikon keusedihan nyoe sayang lôn uroe nyoe. Mak, Abu, nyoe beuleuheun that-that ureueng droeneuh, silahkan seubeutôi jih neumeu'en media sosial, tapi nyang bijak, nyang carông, contoh, tebarkan kebaikan inan. Bèk uroe nyoe lôn kalon bak media uroe nyoe, nyan lôn kalon geutanyoe uroe nyoe bak media geutanyoe ka lazat inan. Padahai media nyan kon jeuet meu'en lagèe ol chop-chop, ingat ol chop-chop-chop? Nak nan tu'oh ol chop? Nak nan turi ol chop lam gampông nyoe? Ah, meukat jilbab-jilbab syar'i jeuet. Ataupun meukat kueh-kueh bawang silahkan. Ah, untuk meureumpok ngon silahkan. Nyoe kon bak media gadoh meudawa. Maka harapan lôn uroe nyoe bèk sampai ureueng droe uroe nyoe terlena dengan media. Bèk laloe ngon media. Lagèe lôn peugah bunoe, oh na pengajian, neujak beuet keunoe. Nyoe saboh teuk peusan lôn. Ho neumak mandum. Na ramé dara gampông nyoe? Na ramé dara gampông nyoe? Na ramé? Ah, meunyoe ramé mak, lawét nyoe bèk neupeuleueh meurangkaho gampông laén, meunyoe agam hana turi nyan titipan lôn malam nyoe. Peue jeuet lôn peugah, cukup le uroe nyoe ijak tapike ngon moto Fortuner, ijak ngon moto Pajero Sport. Meuseu kadang na ijak ngon itangen, na aneuk geusiani geukheun ka tamong dalam geudang itangen ijak. Tapi meunyoe ijak ngon moto hayeue, ni tebarkan pesona. Moto Pajero Sport. Nyan na peureulèe pike putra buet-buet ihom. Disiani boh budak-budak bingkang suang jih. Ah, bingkang suang rot bak gatai. Salah peugah, ha? Iteubiet u luwa, jak tebarkan pesona. Sabab linto kaya ngon moto. Tapi beuleuheun that-that uroe nyoe lôn kalon aneuk muda tan keureuja tapi kaya luar biasa. Até tacék-cék uroe nyoe ka toke kulkah. Ka toke sabu-sabu, nyoe nyang yö lôn ho neupak geuchik, sareng juga bantu ureueng nyoe. Mita calon linto bèk sampai uroe nyoe lé geutanyoe kadang 25 thon ka tapeulara sinyak dari péng haleue nyoe kon mak. Tapi cukôp weueh teuh tateupeue-teupeue meulintèe geutanyoe, iék moto hayeue ka toke sabu-sabu, ka toke chip domino, na weueh teuh. Na weueh teuh. 20 thon tajaga ngon péng haleue, teutapi ijih até tateupeue-teupeue kawen, malam keu lhée ka troh polisi, rupanya jak cok ka toke sabu-sabu. Teutap peurumoh geutanyoe, ayeb tajaga, teutap tasom. Meunyoe lakoe teuh toke sabu-sabu, teuntée ureuëng inong tanyoe teutap jeuet keu angén. Nyoe kan Pak Geuchik, nyoe ka Abu Imum Chik. Maka beuleuheun mak, bék neukalon ngon moto mewah, buet dan bék neucok aju. Bah kadang ureuëng biasa, neukalon lagée na panitia dakwah kadang nyang muda-muda. Na jak beuet sigoe minggu sigoe, nyan ka aneuk muda lagée nyan jho laju. Lhée-lhée manyam i teungoh kan jeuet kah? Ika hanjeuet teuma tahék teuh. Tahék tapeugah haba. Aneuk muda, jeuet lhée manyam i teungoh. Ho lé aneuk muda gampông nyoe dum. Hai neuk cukôp meuhai ka jeulamé, uroe nyoe kulét biasa ka 27 manyam i teungoh. Nyang keujeuet droe gohlom kawé uroe nyoe. Ilôn gohlom kawé nyoe, neuk ka nyoe lom. Meucapo-capo kali 27 manyam. Hai mak, neukalon jih na ijak beuet. Na sayan teungku-teungku. Nyan peuet-peuet koma dua ka jeuet kah? Bék cit. Uma aneuk muda hana pat bantu lé. Droeneuh mak teuh neuboh 20 manyam, neupike meuh simanyam 500 droeneuh. Nyoe meuh cukôp meuhai. Aneuk muda ho keupadum ka simanyam meuh aneuk muda? Padum simanyam ka? Ha, kah kira-kira meuh mantong kawin bék lé tu. Padum? Kira-kira meuh mantong kah kawin bék lé. Ngon mak model linto kira-kira meuh jeuet keu meulintée tu. Maka neukalon na ijak beuet keu jih neujho ju, hana peue mak. Ureuëng nyang paleng gét ureuëng inong memang nyang tem peumurah jeulamé. Ka, dan ureuëng agam paleng gét nyang tem tamah jeulamé, beureh kan? Beureh kan? Nyan meunyoe tapeugah nyoe uroe nyoe jeulamé meusu, dua manyam i teungoh, neutanyong bak ureuëng agam, item éh labeuk. Padahai nyan péng-péng tanyoe ba nyan keupeue mak neubloe teupat éh kan? Nyak meunyap-nyap kan? Maka mak dan Abu Imum, Abu Imum Chik nyoe, Teungku Geuchik dan perangkat desa, neutulông survei ureuëng agam tamong gampông cukôp that bahaya. Maka nyoe kheueh peureulée keuneuk peugah mak malam nyoe, cukôp le ka agen sabu-sabu, cukôp le ka agen chip. Maka uroe nyoe hai ilée tapeureumeun lé geutanyoe uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang hana gét tamong gampông nyoe, nyoe tulông jaga. Maka kiban cara tajaga, nyoe droe dilée lam gampông beukompak. Maka bék tampisah-pisah lam gampông nyoe. Dan juga neuingat, maka ureuëng droe meunyoe peureulée bahagia udeb, nyoe teugantung udeb droe neukiban. Na toe ngon Allah, na cinta keu Allah, nyoe barô beureh udeb. Ubat nyang paleng gét untuk jaga droe hana laén lam donya nyoe, yaitu jagalah peue? Nyoe hai, ho neuh mak? Ha, jagalah até. Meunyoe até ka neujaga, insya Allah nyoe adak abah han sampai langsong kheun keu gob, hana beuhe jak kheun keu gob. Maka uroe nyoe meunyoe na aneuk muda kadang-kadang bak jalan hana jak beuet, bék neucok keu meulintée, bahaya. Jinoe lôn kalon dum generasi bagian culok handset lam geupunyueng bak jalan. Kadang-kadang teungoh-teungoh mé honda jilaloe culok handset lam geupunyueng, igob hék tit, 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 han deuh lé peujeuet. Kai sumpai nyoe lam geupunyueng. Nyan teugantung lagu ibah honda, meunyoe lagu lagée nyoe meuramah. Mujhko hoi na kabel. Nyan igah ju honda. Ngon handset. Mujhko hoi na kabel. Cori-cori cupeukeul. Di moto geureubak, pop, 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 bileuk hana deuh nyan. Kiar kipeh lina dzulha, pop, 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 pop. Hana deuh jih, sabab geuculok handset lam punyueng. Ureuëng awai teuh geujak bak jalan baca doa, jinoe hana lé. Paham iga, mujhko hoi na kabel. Cori-cori cupeukeul. Moto pop, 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 pop. Kiar kipeh lina dzulha. Paham ipeh lam lueng. Nyan teuh ipeh lam lueng, ci neu mantong mujhko hoi na kabel, nyan teuh aki wateuh hana lé nyan, meunyoe hana jak beuet, Allahumma qasamtu bika amantu nyan isian. Salah baca doa. Neu teungoh ureuëng na bala na gumpa, teungoh goyang gumpa, teungoh gumpa, meunyoe hana geujak beuet, Allahumma qasamtu bika amantu, ah, salah baca doa. Meunyoe teungoh yaitu gempa hana geujak beuet, maka peureulée that jak beuet. Teuleubeh-leubeh ureuëng droe uroe nyoe meunyoe hana jak beuet soe harôh. Ureuëng membiarkan diri dalam kebodohan itu dosa besar. Ureuëng-ureuëng han tem jak beuet nyan teutap amal ibadah han geutông oleh Allah. Karena jak beuet adalah fardu ain, kon fardu kifayah. Andaikan jak beuet nyoe fardu kifayah, jeuet geujak Teungku Muslim sidroe mantong, geutanyoe adé-adé pliek ka bebas, nyo kon? Tapi jak beuet nyoe adalah fardu ain, geupeuwajéb per ureuëng bagi ureuëng-ureuëng nyang han tem jak beuet teutap meudau. Bék lé, lôn ulang sigoe teuk, lakoe na jak beuet. Ladôm keunan lakoe remai rumoh, hai jak beuet lé. Dok dan geujak. Na lam gampông nyoe. Padahai deungon na tajak beuet tanyoe tameuwuduk, kadang-kadang salah wuduk geutông lé Allah, geukira ureuëng meununtut, nyo kon? Ka le that-that ureuëng beuteumeung uduk ladôm meujiek geutan. Até kalon gob rhah, gobnyan pih rhah. Nyoe han geutueng lé Allah baki. Padahai meuduk cit simak. Nyoe raseuki bagi ureuëng droe malam nyoe. Jareueng lôn peugah nyoe bak dakwah nyoe. Simak keunoe. Nyoe bak tameuduk barô geutueng lé Allah, tatoh pisahkan teuh sunat dan teuh nyang, meunoe, meusi meunoe, hai. Sab tajak bak kulah. Meunoe, hai. Sunat peue wajéb rhah jaroe phon? Rhah jaroe phon sunat peue wajéb? Carông gampông nyoe. Cok ié bola babah peue sunat peue wajéb? Hayeue lampôh nyoe goe. Cok ié rhah muka peue sunat peue wajéb? Hayeue lagoe. Niet bak rhah muka peue sunat peue wajéb? Hayeue lagoe. Cuma bak niet bèk salah niet, ladôm ureuëng meusi meunoe. Nyang geuyue niet até rhah muka meusi meunoe. Sahaja lôn angkat hadas nyang keucil geuyue kan. Pada anggota uduk perlu atasku karena Allah Taala. Bèk roh meukheun sahaja lôn angkat hadas besar pih rhah punggong-punggong mandum. Jadi peuleuheun nyoe lôn peuingat tiga teuk kan jeuet mak. Meunoe ha? Tarhah jaroe phon, tabeumusué lam até sunat, rhah babah meusi sunat, rhah muka adalah wajéb, niet lam rhah muka adalah wajéb. Óh lheueh nyan, rhah jaroe sampoe troh singkée wajéb, rhah ulée, rhah punyueng. Na nyang keu wajéb nyan lam kawan, tau? Tau, tau. Sunat. Mangat that meureunong ulôn. Até salah wajéb, wah sunat. Dua boh sagai. Óh lheueh nyan, rhah aki, peue sunat peue wajéb? Na jaweueb wajéb, na jaweueb sunat. Nyang beutôi toh? Oh, sagoe nyoe wajéb, nyang sunat ho? Arak kontak roro kuat nyoe. Taca deungon gampông nyoe ka. Seperti lôn keuneuk peugah meunoe mak. Nyang le ureuëng jinoe, até gob rhah muka, gobnyan geurhah cit. Ladôm nyang hana beuet meunoe geurhah muka. Meunoe geurhah muka. Ah, meunoe geurhah muka. Nyan ngon gayong bak ulée teung neupéh laju. Óh lheueh nyan padahai meunyoe tanyoe na jak beuet meuri meunoe hai, até tacok ié taboh lam babah geuyue meuisyarah, na ton meuisyarah barokon. Bèk ilée, até neuboh ié lam babah barokon, ho neumé ié nyan barokon. Ho neumé, neuuet. Neuruwah. Até teungoh neuboh ié lam babah, peue na neukheun barokon? Meusapoh na neukheun. Lôn peurunoe malam nyoe jeuet. Mampu sikali peugah ka jeuet neubunoe. Meunoe, idhin gurée, walaupun ka jeuet, lôn ulang keumbali ka. Rupanya inan, ci simak beugét. Até taboh ié lam babah, rupanya geuyue meuisyarah inan. Na barokon. Hai, lagée meuisyarah dukon, dukon ipeukeunong ureuëng meuisyarah. Han teupeue, ya? Nyan dukon nyan na. Meunan hana geupeugah ureuëng-ureuëng geutueng, yaitu han geuteurimong, han geugantoe buku barô, teumasok peutama dukon. Ka, dukon nyan na contoh, meunyoe lam gampông na dukon, bèk neukubah-kubah silop i luwa rumoh. Peue jeuet? Jeuet icok kalang nyan, bèk raya that tapeugah teupeue dukon ipeukeunong lôn teuk. Nyan icok kalang nyan, irok kupeugah laju malam nyoe teukeudi rubah teuk kukhém sagai. Kan ka jikreh kalang nyan, neuh. Kalang nyan jiicok imeuisyarah, ihôi malam, he, wali hong si girek-girek bungong lawang klik tum lam beureutoh nyoe. Ka. Itôb boh pép-pép, iniet geutanyoe, hai dukon. Kadang-kadang ipeukeunong trijo bak aki teuh, kadang-kadang gatai masa boh aki, lagée ulée bagok aki teuh. Teutajak malée meutôb-tôb payah boh itôb kén sitoking. Nah, cit peukeunong nyan. Maka meunyoe na dukon lam gampông, silop kubah. U dalam rumoh bèk gatai teuh. Na juga dukon nyoe kok bahaya. Ureueng inong tapeugah dukon tahe mandum. Sang peucinta dukon seujati dum. Yo lôn, ya, bèk sagai-sagai neutiek ôk di luwa rumoh. Bèk sagai-sagai neutiek ukée luwa rumoh. Ya, neukiban troh lôn. Beres malam nyoe. Peue tapiôh, peue talanjut bak jutu. Oh, lanjut. Beres that lôn gampông nyoe. Peue hana jak-jak jeuem droe meuteupoi kureueng. Pajan habéh dakwah. Ka. Rupanya lôn buka rahsia dukon bacut beuh. Rupanya ôk nyan bèk neutiek-tiek até neumanoe neupeulé bak carak keu le biasa teungoh manoe-manoe ka. Teungoh manoe-manoe reuet-reuet, blom lam carak keunan tanyoe inong, nyan bahaya. Meunan cit ukée tiek lam carak. Rupanya até peureulée mudah that-that iseutôt inan lam carak. Nyoe bahaya. Karena umpung jén nyan lam carak le. Pajan Iblih manoe, tapeugah jinoe putôh ukeue kiban. Kon nyak jeuet tajak lom hai. Ah, jinoe. Ha, kiban Teungku Muslim, jinoe tapeugah peue ukeue Teungku Keuchik? Jinoe. Tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. That brat grah ukai droe ku. Kiban. Keu kadang na ipeukeunong bak muda kiban lé. Sikutéh sigoe na masab beuh, huh, meunyoe masab di jieb yo teuh. Oh hana hai masab. Lé yo teubacut sabab nah. Daerah Meulaboh ka meukumat laju peugah lagèe nyoe. Meunyoe paih tapeugah, nyan ka keunong phon. Nyoe ka itéh nyoe, hai, ija krong meusilak. Idroe kutawa kupeugah bah dukon, seuréng lagèe nyoe. Meusilak ija krong rhot, iya teuketak glak deh ka. Fuh, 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 minah keudeh. Ka. Nyoe ka beungèh hai mina inoe ka. Bèk mayang-mayang keunoe aneuk miet dakwah nyoe. Idroe ku hana yo na geubrèe meusuléng geupruh gobnyan teuk. Bèk neutiek-tiek ukèe lam carak dan sabab Iblih, tanda Iblih manoe, nyan teuka ipeuringèt, aneuk ka ipeulén bak miet teuma, hayeue that. Memang meunan jih tanyoe. Ka. Nyan watèe ka ipeuringèt keunan bak jalan nyan, nyan tanda Iblih teungoh imanoe. Pat imanoe? Lam carak. Maka Iblih nyan ijak jih teuh sama lima bak jalan, maka ureueng awai han geubi bi aneuk i luwa rumoh watèe keuneuk sama lima. Peujeuet? Karena Iblih teungoh jak meu'èn-meu'èn i meurawoe. Maka meunyoe eu aneuk geutanyoe jipruh bak pupuk lé Iblih. Maka lé aneuk teurayeuk lagèe jén aneuk. Iteunak ayah, yue bloe honda, itot rumoh nyan keu nyan buca aneuk, ipoh ma aneuk, igeusok lé Iblih bak pupuk, iboh ma kupak. Ka, maka bi aneuk u dalam bi bu bèk sama lima ka. Jadi, meunyoe eu ukèe geutanyoe, eu ôk geutanyoe, seunang i dukon. Man lôn peugah cara bèk seunang dukon, lôn peugah malam nyoe. Kupoh tapiôh seuboh jeuet. Hayeue that gampông nyoe. Boh kupi 2000. Soe keuneuk dakwah ha seuboh rot malam singoh ka kudeh kupi di ya. Lé ka Aceh Timu. Soe keuneuk kubah su ka. Malam nyoe lôn peuingat gampông nyoe bèk neutiek-tiek lé kiban cara Teungku Saipul. Nya, lheueh koh ukèe nyan tanom. Jeuet. Cok ôk tanom, teukeudi neutôb ieu lé dukon, jeuet neuhôi kon keunoe kon kuah. Meunyoe ka lheueh neutanom hana aktif lé. Ka lheueh meunyatu ngon bumi, teukeudi kuah hana lé fungsi, hék jihôi, hö wali hong hong hong, wali hong hong hong, han troh lé. Bèk uroe nyoe droeneuh teuh neukoh ukèe, brum-brum neukoh ukèe, jak ikeue rumoh, asit siret dua siret, lhèe siret kukoh ukèe, aku sipreuk jeuet keu bungong, aku tanom jeuet keu batèe, bram neusipreuk. Meutimah janda seungab, janda bolong lawét nyoe. Gara-gara ureueng droeneuh. Takuah. Nyan, maka nyoe keuh lôn keuneuk peuingat bak droeneuh, meunyoe na dukon lam gampông, beuhati-hati that. Dan saboh teuk lôn peutrang ileumèe, watèe neujak éh malam, nyoe beda that peugah haba, kurang najak bèk geudeungoe keudeh. Paham meunan keudeh. Watèe neujak éh malam geuyue kheun bismillah 21 kali. Nyan, nyan geujaga lhèe boh bahaya. Lôn ulang sigoe teuk beuh. Ureueng kheun bismillah 21 kali, lhèe boh bahaya geujaga. Ci simak. Boleh, nyang woe-woe aju hana peubèk ilèe meunan keudeh peureulèe. Nyoe soe na keuneuk woe lom, bèk hék tapeugah haba beudôh lé ureueng, soe na keuneuk woe lom. Soe na keuneuk woe lom. Bèk deungoe tapeugah woe lé. Tapeugah lé peurumoh dukon beungèh geuh. Nyoe nyang beudôh jinoe kudum tunyok nyang peurumoh dukon nyang woe. Teungoh tapeugah nyoe teungoh prak pruk prak pruk lé beudôh. Bunoe yue piôh gob beungoh. Ka. 21 kali bismillah tabaca, lhèe boh bahaya Allah geujaga tanyoe. Simak, nyang peurtama, Allah geujaga tanyoe daripada bahaya, maka teungoh éh malam le syaitan. Ijih keuneuk suboh le si syaitan ijak nyan. Maka cara kheun meunoe, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Beudroe 21 goe. Meuseu teukeudi teungoh takheun-kheun kon, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Meugoe teulinto. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Bang." "Oh, ka neuwoe Bang Daud, eh?" "Lah neuwoe goe." "Dah bacut goe, jih presu nyoe." Oh, tamong. Troh lam gasoe keudeh. Yeh, padum raka sat nyoe? Yeh, padum raka? Sang 20 ka. Kheun sigoe teuk nyan hana kira. Kiban cit tarek balek. Sabab ijih kheun bismillah nyoe lagèe jieb ubat cit ma. Keunan na ubat satu kali sehari, na ubat tiga kali sehari, nya kon? Bismillah nyoe meunan cit. Na bismillah tajak kheun nyoe hikmah. Meuseu takheun leubeh laén lom hikmah. Contoh, na dukon lam gampông, takheun bismillah 113 kali, nyan, catat. 113 kali jeuet pageue tuboh neuh. Hana peureulée jak jak bak dukon, ka ilhoh lé. Ojong ilhoh lé. Syirik nu. Jak lé bak dukon. Lôn jak bak dukon, dilông jak peugét ubat. Tangkai geuikat, beuneung tujoh wareuna. Nyan syirik beuramah nu. Ka ipeugah eunteuk bak dukon, rumoh sampéng beukeunong, ka bée tu. Meutameupaké-paké ngon rumoh sampéng, nyan gara-gara awak nyan. Maka kheun bismillah 113 kali jeuet bak tuboh. Nyan tu, meunyoe takheun 50 goe, teukeudi idrop lé teuntra atau polisi bak jalan, nyan 50 kali neukheun. Nyan teukeudi hana idong, kadang ié hana gleh neura. Nyang salah teungku peugah haba hana beutôi. Hék neukheun teungku jih geupeugah 50 goe, idrop kadang 60 kukheun, idrop jih honda. Kadang ié hana gleh, bagian sira jak toh ié. Ka. 21 kali nyan neukheun babeh barô neuéh, neumeuratéb nyan meunyoe teukeudi meuninggal dunia, nyan jroh that-that. Akhé kalam bismillah na, meuratéb na. Jadi hikmah nyang keudua, tabaca bismillah 21 kali, nyoe geutanyoe geujaga daripada bahaya manusia. Tah manusia, lagée dukon manusia. Nyang peukeunong ureuëng malam, uroe na buet di, na dukon teumarék, na dukon teungoh keureuja bangunan, na dukon meukat, maka meuteumeung mamai teungoh malam, maka baca bismillah 21 kali, nyoe geujaga daripada bahaya manusia. Soe lom manusia? Manusia lagée pancuri, manusia beuseulamat rumoh teuh. Peumerkosaan, buet soe peumerkosaan? Oh, pane na buet jén peumerkosaan. Baca bismillah 21 kali. Dan nyang lumboi lhée, ureuëng baca bismillah 21 kali, nyoe han sampai terjadi kematian mendadak. Cocok lagée teungoh corona, baca bismillah 21 kali. Maka tarék lom maksud, dukon meunan meusyarah kah? Lôn ulang sigoe teuk beuh, bék tuwoe. Anyék peukaru lôn lé Iblih bék roh peugah nyoe kah. Cok ié boh labah. Beurokon ho neumé neuruwah nyoe. Meuseu meunoe, sab neuboh, prup neuruwah nyoe meunan. Atau na ureuëng grah that, bam geugrok-grok pun geuuet nasit. Jinoe meunoe, ka troh lôn keunoe meunoe peurunoe. Cok ié boh labah. Ci seungab lé, ha? Eu keunoe lé, eu keunoe lé, eu keunoe lé. Cok ié, biasa tapeurunoe nyoe iganggu lé Iblih. Nyoe nyang na beudôh tunyok nyan ngon Iblih beuh. Cok ié boh labah. Ka, lheueh boh lam abah, neumeuisyarah teuk, kiban meuisyarah meunoe hai? Krup, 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 krup. Neumeuisyarah. Ié lam abah. Ha, ka. Teungoh meuisyarah nyan meunoe hai? Ya Allah, ya Tuhanku. Meunan meuisyarah. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, neubi beureuet desya lôn. Bam neuruwah. Lagée hana udeb lam komplit keudeh ureuëng droeneuh. Man kiban beurokon, teunicok ié droeneuh na meunan beurokon hana kan? Pane beurokon teungoh boh ié labah, pret, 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 kadang teungoh lewat ngon, pret bak aki ngon, suwom hai. Ikheun lé ngon, pret, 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 bak bajée, bajée teungoh balah. Tak seumayang keudeh. Iji lhée uroe na sikat igoe. Bak tadong ba, Allahu Akbar. Itu ku Muslim. Pak bèk tikoh maté. Lheueh seumayang geupakat bak geuchik, han keumah lé meuseujid, sang maté tikoh di ateueh. Padahai ureuëng bunoe mayang bak aki, phon keunan, pret, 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 bak aki suwom hai. Cok ié balek, pret, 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 bajée gob. Na manusia lucu lom, kiban cara teungoh pret, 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 dikalon sidom bak bintéh, pret lé jih keudroe. Ikheun sidom, "Ka eu teungoh gob hai geujak kajak ruwah keunoe ié." Beungéh sidom. Maka na beurokon meunan. Rupanya meunyoe lagée lôn peurunoe nyoe, sigoe muduek, lhée goe meulakée keuampunan dau. Peureulée ulang sigoe teuk. Satu, dua, tiga. Teungoh neuboh ié labah, peumeuisyarah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, neubi beureuet desya lôn." Brum neuruwah. Nyoe hana gasa lé bék teukepak droeneuh teuk. Brum neuruwah. Ka, satu, dua, tiga. Ci ulang sigoe sapo. Satu, dua, tiga. Lam kawan droeneuh kon na nyang kheun, "Allah, Allah, Allah." Lam kawan droeneuh nyoe, gem. Mambot tapeulaku, iéleumé tapeurunoe, gem. Ka lom. Ka, lôn ulang sigoe teuk, satu, dua, tiga. Neuruwah. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, nyoe ka mayang nyoe. Neubi beureuet desya lôn. Satu, dua, tiga. Kati lam gampông droe nyoe le akai ureuëng ladôm na akai, "Ya Allah," peungeukheun. Lam geuyue maju. Nyan pasti ka tegok peugah program lam gampông, "Ya siap tabantu keuchik, droeneuh keuh nyang meusom maju." Alèh teuh berhasil buet gob geupeugah, "Pane nyan ikah, akan meunoe, akan meudeh." Tayue duek gobnyan leubeh hanco lom. Na meunan manusia. Ka, maka lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, neukiban hikmah. Troh lôn keunoe berarti lôn keuneuk peugah bak droeneuh, sigoe mudhu meuteumeung lakée kampunan dosa lhée goe. Tapi nyan neumisyarah, bék sampai gara-gara troh lôn keunoe ka eunteuk neukheun meunoe. Lheueh neuboh ié meuniak kheun teuk bam neuboh ié. Allah, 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 ka maté nyan. Nyan buhuek neuh, lôn lôn yue misyarah nyan kon. Meunyoe ié labah jeuet neukheun, Allah, jeuet neukheun. Lôn yue misyarah lam até. Meunan cit lôn peugah bunoe pisahkan teuh sunat teuh wajéb bak mudhu, nyoe lam até cit. Bék eunteuk lôn peugah dakwah lagée nyoe pisahkan teuh sunat teuh wajéb, mulai singoh mudhu mugreb ka nak jak bak kulah. Nyoe sunat. Nyoe sunat. Nyoe wajéb, na bantah ka, ka meunan singoh. Ka habéh sibok bak kulah bék meuisyarah mantong. Nyoe sunat, nyoe sunat meunan. Le ureuëng nyang han sah uduk ureuëng inong tok ateueh rah muka. Nyan le ureuëng inong hamba hai cara geurah. Nyoe padahai merah bibir nyoe geuyue beukeunong merah bibir. Kiban cara rah muka, bibi geutanyoe beuluhéh seuluhéh-luhéhnya. Meunoe hai luhéh, meunoe. Ci peugah teuka sapo kiban. Bèk ladôm meunoe teuka muduk, ha. Iya geuh takot lipstick color fix anti nempel bak taméh nyan. Padahai bibi nyoe geuyue meunoe beuluhéh, ha. Beumeukeupurek-keupurek lagèe rokot unan. Nyan kan mak. Le ureueng inong meunoe hai meunyoe hana keunong, padahai nyoe kan keunong cit nyoe. Beukeunong dan meutu nyoe hana. Inoe-inoe sagai geupleuk, inoe-inoe, inoe-inoe. Padahai meunoe, sahaja tapeuduek rot uneun, taba meunan, sahaja lôn angkat hadas nyang keucil meunoe. Nyoe beukeunong, ha, beukeunong kan? Ha, kan? Lheueh nyan inoe neuputa lagèe seperti seutak inoe. Neuputa mangat. Dan anggota udhu, rana mangat ka di leumah, kena. Atai na geprek-geprek, baca taik-taik mata di sini dikurek-kurek sedikit kayak gini, prup, prup, prup. Di sini dicungke-cungke, baca, prup, prup, baru bereh. Berat, ha? Ladôm ka meunan. Meunyoe hana puta, han keunong nyoe. Ladôm ureueng cit inoe geupeuduek halkom keunoe, mana teusah keunoe. Padahai keu keunoe beudeuh beubèk keunong nyoe, nyoe inoe, inoe geupeuduek meudeuh takue lagèe tapui. Nya, beuleuheun troh keunan lagèe peurunoe muduk malam nyoe ka. Óh lheueh nyan lheueh beujeuet teumuduk, karena uduk merupakan perantaraan untuk melakukan amal ibadah seumayang. Até han paih uduk nyan han paih seumayang. Nya kon? Peujeuet han sah seumayang. Maka bak uduk peureulèe beubeutôi-beutôi nyan neumuduk lé ureueng droeneuh. Ka deungoe mandum? Lam seumbahyang meunan cit thèb teuboh Iblih nyoe. Iblih jigoda geutanyoe lam seumbahyang, tok, yaitu bak rukon-rukon. Pat igoda phon. Nyan igoda phon teutap jikeuna. Bak até takeubi nyan, na ureueng meunan hai. Au. Au. Ladôm, au. Ladôm, au. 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 Padahai lam kitab nyan geupeugah hana göt. Keu nyan bu imum chik, wéh-wéh nyan adalah bu Iblih. Ladôm ureueng rab macam nyan idong teusigoe. Au. Nyan teukeudi kadang geuubit sampéng rong lam geutik gob, nyan geupasoe je, au. Ka keunong seupet lam geutik gob, habéh geuhayun. Keuneuk ureueng, au, au, au. Beutôi. Nyang beutôi niet nyan geuyue ba sigohlom peue? Sigohlom Allahu Akbar. Berarti sigohlom bar. Niet beukabéh keunan, ladôm ureueng hana geubeuet meuseue. Allahu Akbar, lhèe rakaat keunan taléh. Alah, meuteupeu talé ureueng nyoe. Geudong laju gobnyan padahai han jeuet. Niet nyan sigohlom bar beukabéh. Ladôm ureueng hana geubeuet. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bar lhèe rakaat keunan taléh. Nyan gobnyan hana geuteupeue nyan han sah, karena hana geubeuet, maka peureulèe beuet. Kamoe, man kiban cara teungku nyan niet nyan bri tamong? Hai, mudah seubeutôi jih. Rupanya disunatkan niet nyan geuyue baca sigoe sigohlom dong meuseumeunoe hai. Miet-miet droe ka ipo nyoe, bu dukon tang nyoe. Habéh rot miet droe. Nyoe kon miet droeneuh rhot, miet lôn rhot. Hana uroe pruh miet droe, ka habéh putôh, ulée-ulée miet ka hana lé. Keunan bunoe niet nyan, sigohlom neuhai, bak neudong phon, biasa keu meunoe droeneuh. Sholli fardhal maghribi meusajoe keunan. Jadi meunyoe peureulée keunan, pahala sunat geuyue, meunyoe ureuëng wéh weueh, geuyue kheun sigoe niet nyan pahala sunat. Contoh bak geudong na. Meunyoe ureuëng nyang han tamong niet sabe, nyang gadoh, au, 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 nyan tatumbok bak ureuëng beureupa. Sahaja lôn seumayang peureulée maghrib, lhée rakaat lôn ikot imum karena Allah Taala. Kheun lé sigoe. Geuyue kheun nyan meuteumeung pahala sunat. Meunyoe barokon kadang geubri nilai 80, ka jeuet keu 20 ho. Barô neukheun. Neukheun usalli, barô Allahu Akbar. Peue tujuan? Nyak mudah jiplueng balek. Nyan neupraktek sigoe bagi ureuëng-ureuëng nyang wéh weueh, nyan gét geubaca sigoe niet nyan, eunteuk watée geuteukbir tu ihram, nyan iplueng keudroe niet nyan, cinteh. Ka. Óh lheueh nyan palai goda lé Iblih. Bak Al-Fatihah. Maka kon bahaya neukalon, meulam Ramadhan meunyoe teukeudi berarti teungku imum tuha bacut meuramah teuh, bak Al-Fatihah goda. Hon teungku imum chik nyan imum taraweh beumuda-muda bacut nyan kon mak. Hék ladôm meunyoe imum taraweh bak geudong meusu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan pasti cukéh likot. Ka ui lé, sang ka tahu apa 12 malam nyoe. Nyan meunyoe deuh geudeungoe teungku imum paki beungéh geuh nyan. Kayak kheun keulong bacut nyan. Bah, teumok jinoe. Allahu Akbar kabira, wajjahtu wajhahu, dah meuki-meuki. Padahai wajjahtu wajhiya, karena panah kebakaran wajjahtu wajhahu. Salah. Dan pengaruhnya ka mak, meunyoe teungku imum bacut-bacut, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan kon teungeut di likot. Nyan neujak lom malam singoh. Tapi bak teupeu imum muda, bak idong kadang pat geuatong atau ureuëng gampông nyoe. Teungoh-teungoh na geujak taraweh, teungoh gurée-gurée meumanok tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Di adék Baiti teungoh jigureng-gureng bu di rumoh. Sang su Teungku Saipul nyan. Meuplueng bagah jih, cok bajée-bajée, meusok di bajée, karoe meusok BH luwa jih. Karena peungaroh ngon su. Meuplueng teukeudeh bak meuseujid bagah, up, troh keudeh. Kupike imum tuha bunoe. Hoi, keunoe kajak lé, hai. Kupike imum tuha ka idong. Hai ko, bak teungoh-teungoh. Hai, kupike imum tuha. Yue lé, ha? Yue lé ngon ni. Peue? Nyang keu kupike bunoe imum tuha hana kujak. Rupanya Teungku Saipul. Ha, ha. Hai, bèk kayèe lé lam meuseujid. Peue lé gah deungon mak kulah nyan. Hai. Ikheun lé jih. Peue lé kah, kau. Tumok agah anda. Hai, hai Baiti. Hai, bagah juga tuan hati meuikot dah, hai. Ka troh keunan itu seumayang. Ha, ha, ha. Hana muphom lé jih. Teungoh-teungoh itu seumayang. Kali itu seumayang hana. Ikah, kami nak deh. Teungoh itu seumayang, bak yak suah leukom. Hah? Baru teugeupak, inan sadar. Jadeh lam meuseujid keu dateng meuramah teuh. Maka gara-gara su. Nyan kan mak sang na khém na pernah peue. Sabab ureueng inong haduri teungoh-teungoh nyai luwa sabab geukhôb droe keu bandum. Nyan gara-gara teungku imum peungaroh juga. Ka. Óh lheueh nyan teuma bak Al-Fatihah mai goda. Bak rukon digoda, nyo kon? Nyo kon, Al-Fatihah rukon. Kadang-kadang teungoh tabaca Al-Fatihah nyan, ka lé barang gadôh inan meuteumong kah? Hana meuho geulungku inan deuh. Kadang-kadang teungoh takheun Al-Fatihah, kadang-kadang bunoe geutanyoe hana meuho lé bendo, bendo, bendo deuh yub kaso deh. Bak Al-Fatihah. Maka Iblih goda bak Al-Fatihah, watèe bak Al-Fatihah jitelepon mandum ngon jak keunan mandum. Maka cara peuseulamat Al-Fatihah nyan abah adalah rukon, rukon, kon rukon seumayang, rukon seumayang jikanyoe. Rukon qauli. Oh kan? Peue arti qauli? Artinya perkataan. Ka, maka ladôm ureueng nyang hana beuet lucu. Kadang tadong sampéng meunoe, ha? Sab tadong, watèe Al-Fatihah. Geubaca gobnyan. Geutanyoe sampéng kah? Ka, sah na geujak beuet meukeuna. Tapi ureueng na beuet meuri sampéng bak dadong hai. Bismillahirrahmanirrahim. Beumeuséng-séng geupeugah punyueng droe. Meunyoe ureueng hana beuet meunoe hai, raya abah sagai nyan. Kompresor hai. Nyang kadang dua-dua moh reh. Sultan Hamzah. Lam até na rukon qalbi, na rukon qauli, na rukon fi'li. Nyoe ladôm han geujeuet teumanyong, hana patéh, han geujeuet teumanyong ladôm geupike ata Al-Fatihah, seumayang peunoh jameun. Kadang-kadang teungoh jak-jak geupeurunoe aju geupike ka nyan keunan na, nan teumé sampai makan. Kadang kok krab neudong meumeuséh-séh hana na lam gampông nyoe. Na, teutap na, lôn pih na lôn teumeung. Iji nyan han sah, iji meuséh-séh meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Arrahman. Beumeunan. Bék cit teuk peurunoe meunoe ka meunoe. Kiban sagoe nyan. Sagoe nyoe seulama corona, peuet that udeb. Ka geumeusah nyan ata lam seumayang. Ka. Maka bak Al-Fatihah jaga nyan rukon qauli perkataan. Hai mak, kaseb jeuet. Ha? Bacut teuk, ha, jeuet cit. Hana teungeut lom, jeuet cit. Óh lheueh nyan teuma kok jeuem lom poh 10 lé baru. Ka. Jadi nyang paleng lé goe dalam pat. Memang bak Al-Fatihah nyan hana hôi thèe mak sekalian. Cara jih kiban. Abah tabaca meuséh-séh rukon qauli ka. Haté ngon pikiran neuingat keupada makna, meunyoe jeuet neumakna meunan jih. Meunyoe han jeuet neumakna, neupeupah-peupah huruf mantong. Ladôm ka na meusu keukuatan dua boh huruf tasydid. Ladôm ureuëng hana meunoe geupeuleupah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya keupada mata uroe geuseumah. Geupeugah seuuem lam rumoh sabe. Padahai inan tapeupah-peupah mantong. Tasydid nyan keukuatan dua boh huruf keu nyan kon. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ka. Jadi beuna keukuatan dua boh huruf, nyan huruf tasydid nyan, meunyoe hana tabaca nyan tanggong jaweueb uroe kiamat kelak. Beuleuheun. Meunyoe tapeupah kadang lé geutanyoe abah ngon até, abah jikheun até ngon pikiran jiingat keupada makna, itelepon lé Iblis, peue ikheun, "Nomor yang Anda tuju sedang sibuk atau berada di luar jangkauan." Nyoe kon. Nyoe kon. Hai jak Iblis, nyoe kon, abah tabaca ka lé abéh. Nyoe kon. Kawal amin lé geutanyoe, nyan bu Iblis goda. Maka meunyoe lôn telepon ngon Abu Imum Chik, neutelepon lé droeneuh nyan han kontak sinyal karena sibuk. Ka meuho. Dan le that goda lom beuleuheun lam gampông nyoe meunyoe le ureuëng hana jak beuet, bék neusok-sok bajée ibi bak glosir nan deungoe dum. Bék eunteuk ka di agam ka geujak sok bajée meuseu tuléh likot meuseu Oreo tuléh meuseu. Bah nyang dong likot dan ilmu teungoh geuseumayang. Allahu Akbar. Ha? Oreo. Nyan langsong pikiran, Oreo diputar, dicelet, dicelupin dingat geuh. Nyan ka reuloh seumayang. Teuleubeh-leubeh na meutuléh bak halkom meuseu, Hemaviton ata ibi. Nyan bék idong-dong ikeue nyan. Teukeudi likot kadang hana ilmu bak ikalon, "Ho, Hemaviton." Nyan na reuncana keuneuk jingeuk pat jreng ituléh lom. Nyan teuh jingeuk pat jreng barô, yaitu han sah. Até na eu, "Ho, Hemaviton." Tarek lom lam seumayang nyan kira, maka beuleuheun that-that, lam seumbahyang nyoe teuga that jigoda lé Iblih, maka tulông peuubat até. Dan ubat até untuk jaga tanyan mandum, yaitu hana laén, sering-seringlah membaca Al-Qur'an. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa huda wa rahmah, wa huda wa rahmatul lil mu'minin, kata Allah, ya ayyuhan nas, wahai segala manusia, qad ja'atkum, sungguh datang akan kamu, mau'izah, pelajaran, min rabbikum, daripada Tuhanmu, wa syifaa'un lima fis sudur, dan jeuet keu ubat bagi peumantong peunyakét nyang na lam dada geutanyoe, wa huda wa rahmah, Al-Qur'an menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Hai, mak, rupanya ubat até yaitu baca Al-Qur'an. Peuubat teuma gadôh, ubat gob ék gaji, tanyoe ék darah. Na lam gampông nyoe. Na lam gampông nyoe. Gob bloe keulukah tanyoe ka seuuem teuh. Teuleubeh-leubeh gob bloe jilbab carek ngieng ka sakét iék deuh tanyoe. Hana meuné iék laju bulut pampers laju. Seubeutôi jih teutangga bloe moto beuseunang teuh bék gob bloe Honda Vario ka meureuôh teuh geutanyoe. Padahai na moto teutangga teuh jeuet talakée keu nyoe mak kan. Teukeudi kadang lam teumpat-teumpat kadang ho taneuk jak bak-bak intat linto na moto ngon seunang teuh. Hai, mak, teutangga bloe moto beuseunang neubeuh, ho neuh. Teukeudi sakét aneuk poh 12 malam, ujeuen na moto jih. Maladôm beu-o teuh Aceh, teutabi siagoe siat meulakée, sigoe tabi siat meulakée nyan. Jak waterboom moto gob nyan na. Padahai tetangga teubloe moto beuseunang, bék beungéh teuh. Meunyoe tanyoe beungéh nyan ka ikira TBC, terlalu banyak cemburu. Padahai na tetangga teumoto teukeudi na intat linto, pakai modal sagai geutanyoe peuék-peuék ureuëng kaya sagai ka beureh. Kadang-kadang intat linto keudeh u Aceh Timu nyan tinggai neukheun, bak neutamong bak moto gobnyan, sab neubuka, "Ya Allah," geutanyoe modal nyan sagai, "Cukôp wangi moto droeneuh." Bék tajak kheun bak tabuka moto gob, bam tabuka, "Oleh-oleh, bék tikoh maté." Nyai kheun lé po moto katen di keudroe kupeutré lôn. Geutanyoe mak tetangga teubloe moto beuseunang. Bék geutanyoe gob bloe moto ka tapeugah keunoe ka hana paih si pulan, ka hana paih si pulen, pané péng cit hana paih péng, meunyoe hana paih péng, hana gét péng, ibi moto gob. Hai bi. Padahai mak tetangga bloe moto hai abu, beuseunang neuh, pajak kapré geutanyoe. Minyeuk hana payah boh. Angén hana payah boh, pré, ban hana payah gantoe tanyoe. Tinggai ék sagai taduek meunan tatamong moto. Ureuëng kaya peuék sagai modal. Bak neuduek meunoe, "Eh, ya Allah, kok leumoh, kok leumoh sofa nyoe," takheun. Padahai kreueh. "Ya Allah, kok leumoh, biang lôn ék moto. Ya Allah, hana leumbut lagée nyoe. Ya Allah, meunyap-nyap that. Ya Allah, kok wangi bèe. Hantom lôn com," takheun. Padahai bèk manok. Nyan dipo nyan peue ikheun teuboh minyeuk. Nyan boh minyeuk dipo nyan hana pike lé. Nyoe bak tapeugah bèk jirét moto gob payah tanggong minyeuk. Hana bayeue nan singoh ijak peurumoh. Ho kai boh idah. Puna, hai kajak baroe widi lakée péng 10 sapo. Ka meuramah. Tinggai peuék-peuék sagai. Nan deungoe mandum meulayeue. Troh keunan lôn bi neuh. Neuh jinoe cuntoh lôn keuneuk buka bak ureuëng droeneuh. Maka meunyoe geutanyoe gét até nyoe aman mandum keuhidupan. Gob hana tapeusalah. Maka lé geutanyoe peureulée jaga até. Lagée bunoe tapeugah kujak beuet ureuëng droeneuh, beuna ilmu nyan bèrèh. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'u linnas. Nyan cuntoh malam nyoe. Nyoe dakwah karab abéh. Nyan kubi cuntoh bak ureuëng droeneuh, ka han ék neucok cuntoh malam nyoe laén, nyoe tok neucok bak leubah mantong. Peue jeuet nama leubah Allah abadikan lam Al-Quran? Ci deungoe. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'u linnas. Yang keluar daripada perut lebah oleh minuman yang menyalahi segala warna. Padanya minuman itu menjadi obat bagi manusia. Ha, neu. Peue jeuet teuma ék sampai bak unoe ka nyoe? Peue jeuet geujak peuduek ubat bak manusia bak unoe? Ilôn mak sigohlom dakwah lôn jak lam moto lôn jak cok ié unoe saat nyoe baneuk. Neu su lôn hana gadôh ka? Peue jeuet? Ié unoe jeuet keu ubat. Jadi geupeugah lam Al-Quran. Kamoe, peue jeuet ék bak unoe nyoe kon? Kon tanyong malam nyoe. Pakon han geupeuduek ubat bak-bak jamok ka nyoe? Bak-bak daruet, bak-bak cicém teukeudi peureulée bagah tacok nyoe kon? Peue jeuet bak leubah, meunyoe ié unoe hana doa tajak cok, iteumeung boh iték bak ulée titôb. Peue jeuet bak leubah, peureulée lôn peugah malam nyoe? Peureulée, pi ka teulah na peue? Bèk teuk deuh geuchik. Kiban geuchik, jeuet geuchik. Piléh lam ukeue. Nyoe geuék dewan, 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 dewan. Nyan geuchik ka na geujurukam panyang malam nyoe. Peue jeuet bak unoe ci deungoe? Nyan bèk-bèk salah deungoe ci deungoe. Pada saat Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin geuberikan wahyu kepada makhluk terbang, seluruh jih makhluk po. Geukheun lé Allah bak watée nyan, "Sungguh bak uroe nyoe lôn akan lôn letakkan di antara kalian sebagai obat penyembuh bagi manusia." Rupanya bak ideungoe geuneuk peuduek ubat keu manusia, keu khalifah, rupanya meurasa seunang mandum binatang nyang po nyan, meurasa teukabô rupanya, meurasa ria rupanya. Tok nyang hana teukabô watée nyan, itulah leubah. Roh ikheun lé jih, "Soe lôn nyoe?" Dan han mungken Allah geujak peuduek nyan bak lôn, maka dari itu Allah mengangkat derajatnya, meletakkan di mulutnya dengan sebab tawaduk, rupanya merendahkan di, ya, kamoe mandum. Mak, nyan ié unoe nyan bèk teuk nak jieb, kon puléh seuuem. Bak neujieb ngon sendok, han puléh seuuem, nyan bèk neubeusalah keu Al-Quran beuh, mak. Peue jeuet lôn peugah? Kadang nyang geuphon hana neukheun bismillah. Nyang keudua, roh meujieb ié unoe ngon canca beusoe. Hai, lôn peugah sigoe teuk. Ureueng jieb ié unoe ngon canca beusoe seumaloe. Nyan, seumaloe. Nyan teupeue beurakon? Maka jinoe neujieb ié unoe meuseukadah han puléh seuuem, nyan neujieb ngon sendok karet. Ataupun teukeudi hana sendok karet, nyan lam pluek aqua, neuboh ju bunoe teuka buhok neupinah. Jadi lagée lôn bunoe na plôk silông jieb laju meunan, nyan meunan. Ka, meunyoe tajak kaji-kaji masalah leubah, nyang peurtama, sisimak. Di leubah, até jihisab nyan saripati bungong. Nyan kon, kon hantom neudeungoe neu leubah ka jihisab leubeueng cupoh indon, hantom deungoe. Nyoe leubah ka jihisab leubeueng pak geuchik, hantom deungoe. Na leubah batat daerah nyoe hana ka? Ha, maka tatanda droe teuka jeuet keu ureuëng mukmin meuri. Peue nyang tahisab ata gét-gét. Han ék tahisab lagée aneuëk muda hisab jinoe. Daerah kamoe leupah hisab. Troh woe u rumoh peue jikheun, "Ma, panyang that taloe bak ulée nagoe." Rupanya keu mak taloe peugah ka reuneng ulée sabu-sabu hisab. Itamong lam kamba meuikalon teuh, "Ma, raya that buya lam kamba lôn, Ma." Rupanya keu cicak buya hai pike. Ka reuneng. Meureumpok jamok, jamok ibi saleuem. "Assalamualaikum, he raja jamok." "Hok kau hok peue kajak mita?" "Asai dari ié kupi jeuet keu baja kutet, panyöt mata kuteupot, watée kulimbot kah i luwa, kulôb kée lam keuleubuk kapap ku kah i luwa." Keu jamok ka ibi saleuem. Ék paih ureuëng. Ék paih ureuëng. Salah deungoe surah. Seubeutôi jih geupeugah lé gurée-gurée, seubeutôi jih nyan bakong ataupun sabu-sabu bakong, nyan memang han jeuet lagée sabu-sabu. Nyang jeuet teuh sabé seubeutôi jih han jeuet. Na nyang jeuet sabé teuh, nyang saboh mok 5.000. Sabé pasi nyang neupéh ngon boh limeng jeuet. Sabé nyan nyang jeuet. Meunan cit bakong, seubeutôi jih bakong na nyang jeuet bakong teuh. Bakong asoe nyang 10.000 nèk bloe saboh plôk gaseubi, até geuculok lam geuheuem tapike kok biléh idong. Nyan jeuet, bék salah deungoe surah. Ka, maka tatanda droe teuh keu ureuëng mukmin, meuri peue nyang tahisab nyan ata gét-gét, han ék tahisab lagée tapeugah saat nyoe. Reuloh utak, reuloh jiwa, peuseulamatlah aneuëk teuh. Nyang keudua, di leubah, di leubah nyoe até peuteubiet, até peuteubiet keu gob, nyoe jeuet keu ubat bagi gob. Ha, meuho kan? Meuho kan? Maka tatanda droe teuh jeuet keu ureuëng mukmin meuri, peue nyang tapeuteubiet ngon babah geutanyoe jeuet faedah keu gob, seunang até gob. Bék ladôm geutanyoe cukôp bahaya. Ka lheueh geutôb lidah nyoe lé Allah, geutôb ngon igoe, geutôb yaitu ngon bibi, ladôm ipageue lom bék tamong kaméng jak duek dalam keudeh. Tapi siat lheueh u luwa, ka hana paih po nyoe siat beureughibah, ka hana paih po jéh, ka si pulen hana paih, nyan até geuduek ladôm cit cukôp mangat memang meungupat neuh, meunyoe na rangkang, hana ié kupi hana peue, hana kueh hana peue, hana dugok hana peue, nyang peunteng peugah keu gob, nyan kon. Dan geuthab paléh pih, hai peugah paléh pih jeuet. Até duek-duek nyan, memang mangat that neuh, até meungupat nyan lagée na ureuëng urot i likot neuh. Oh, soe ji? Oh, ji. Oh, nyan keuturonan ji. Cit keuturonan Jokowi nyan. Ha, ma Mega ho, nyan keuh nyan phon-phon ayah jih jameun. Meunoe nyan ka tabah jaba. Peugah keu gob meungupat, oh, that mangat lagée na turot neuh. Hana meukat nyan. Padahai na ureuëng i likot dua nyan. Tapi lagée na ureuëng urot i likot nyan keuh nyan Iblih nyang urot. Maka beuteupeue ureuëng-ureuëng nyang gadôh peugah keu gob meulikot. Kadang-kadang ureuëng nyan siat teuk akan meupok ideh kuta blang. Kadang-kadang ureuëng nyan akan anco ulée enteuk. Kadang-kadang ureuëng akan maté meupok enteuk. Tapi tanyoe tapeugah keu jih, bala nyan akan geucruk keupada geutanyoe. Ingat lôn peugah malam nyoe. Ureuëng nyang meungupat keu gob, ureuëng nyang akan geubi bala nyang taupat nyan, nyan rhot keudroe teuh. Ka hana mpok geutanyoe ka rubah teuh. Maka berhati-hatilah meughibah i likot, karena ureuëng nyang peugah keu gob nyan seperti ureuëng nyang peugah Nabi nyang pajoh, yaitu daging saudaranya. Maka beuleuheun, le that-that mak, uroe nyoe tajak u blang meuseu. Sab tajak u blang sidroe teuh kan. Teungoh peusu tulu, troh ureuëng. Hai, ié ni nyan kan, teuk lam gampông nyoe jih. Hana paih sang udeb. Meuseu takheun tanyoe kan. Hai, bék ilée beuh, keuneuk piléh aneuëk kelereng, han kutuho lé kupusu. Nyan keuneuk tanyong ngon soe neupeugah lom. Ngon soe neupeugah? Ngon soe neupeugah jih? Ka hana ureuëng lé. Nyoe kon tanyong teupeugah, "Hai si Eni," gola abéh. "Ah, si Eni nyan." Nyan ban buet teuh. Nyan padahai meunyoe taminah hana roh geutanyoe. Maka ingatlah, bék barang kaho meungupat keu gob. Seubeutôi jih, meunyoe hana tajaga lisan, bahaya. Lisan nyoe dapat menghancurkan geutanyoe. Lidahmu adalah harimau bagimu. Maka kadang-kadang ukeue na aneuëk nyang jeuet keu dokto lam kawan nyoe lôn peuingat, bék sampai lisan droeneuh brok. Na deungoe? Lisan aneuëk droeneuh peujeuet. Meunyoe dokto gét lisan seunang gob, han patéh meunoe. Sakét dalam tajak bak dokto tapareksa. Meunyoe dokto gét lisan dipareksa, cup, cup, cup. Ikheun lé dokto gét lisan. Oh, peunyakét nyang droen deurita nyoe, ureuëng baroe geujak keunoe lhée malam geuéh ka puléh. Na mangat até teuh buhan tanyoe? Mangat até teuh buhan? Tapi meunyoe dokto hana gak lisan, bam geujak. Pasien diperiksa. Cap, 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 cap. Ikheun. Euman, peunyakét droen deurita nyoe, ureuëng baroe lhée malam geuéh inoe ka meuninggai geuh. Man di geutanyoe kiban dokto, keu tapeugah umu bak dokto kiban tanyoe, keu goyang teubacut. Maka meunan cit eunteuk na aneuëk pramugari beuleuheun. Nyan jaga lisan, meunyoe pramugari gét lisan, kadang aneuëk lewat dia eunteuk kadang ikeureuja bak pramugari, peuingat aneuëk lisan beugét neuk. Peujeuet lôn peugah meunan mak. Meunyoe pramugari gét lisan bak idong meunoe, peusawat teungoh hoyong, teungoh mumang peusawat ikheun. Diharapkan kepada seluruh penumpang diharap tenang. Pesawat lagi darurat. Tolong pakai sabuk pengaman. Ya, di geutanyoe lisan gét tapakai sabuk pengaman kan ya mak. Tapi meunyoe lisan pramugari hana gét, bak idong ipeuman, diharapkan kepada seluruh penumpang diharap tenang. Pesawat lagi darurat. Salah sendiri kenapa naik pesawat murah. Na panah dah hana tengok, panah dah hana. Ha, maka beuleuheun lisan beugét jaga, nyoe lôn takot, lôn peuingat lom teukeudi neujak lé droeneuh bak rumoh sakét neujaga juga lisan. Lôn kalon le that-that ureuëng gara-gara troh gobnyan meutamah sakét gob. Troh keunan bak rumoh sakét buam bak geujak, hana gét jaga lisan. Ya Allah, beudôh. Até kukalon peunyakét kah, ôk-ôk ka ikrut ka botak, ka lagée tuyul, sang hana treb lé udeb keu nyoe. Nyan tajak peugah keunan. Nyan ba seudeukah 2000. Nyan preh ilée paih geujak dua geuh, geusah bak lakoe, sang jeuet mada cai lé 2000 sapo tamé. Man kiban cit, tapreh ilée kadang na troh ureuëng gampông. Geujak duek ideh bak sagoe. Geu-eu na boh limo ureuëng sakét nyang geupajoh lé gobnyan. Geukalon kueh ureuëng sakét geupajoh lé gobnyan. Oh mat, bobor some bobor, bobor geulantak lé gobnyan. Nyoe na model manusia meunan, han teujeuet madrasah ilée, na troh lhée droe teuk likot, nya geucukée, yak tah madrasah. Adak taboh 2000 ka hai tusoe nyoe. Cup, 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 madrasah gobnyan. Boh limo, peuet boh, madrasah 2000. Meunan cit uroe nyoe bak khanduri lôn peuingat, bék sampoe neujak eu tradisi luwa uroe nyoe, peuduek tong-tong keunan tong jinoe nyan, cukôp sakét até di tong nyan. Tong peuduek bak jalan keunan, na daerah nyoe. Nyan beuneuteupeu, meunyoe bit droeneuh nak peuduek tong nyan, meunyoe keuneuk beurati ureuëng lam gampông hana gét peuet, geumeuramah neuh. Sabab meunyoe eu tong, meunyoe bunoe iboh péng 25, bak ikalon tong hana madrasah ngon poi. Oh, tong, jak pura-pura tong iek, pinah ôn dua poh tinggai 5000. Peujeuet lôn peugah meunan, meunyoe ideh bak arot tamah desya, bereh adak sibée jidati hai tusoe keu nyoe. Tapi meunyoe tamah desya langsong, meuseu bak rumoh bui meumeucik bak tajak, atawa bak rumoh teungku keuchik, bak troh tamah desya, keu yo teubacut bak taboh 2000 meuseu. Oh, kapalo ku, pinah nyoe keunan kan? Na kon, bak tamah desya na. Seumoga na ladôm ureuëng po rumoh tateuboh na. Oh, bak, oh, ngon ka? Keunoe geusak oh laén, neuteuek geu nyan. Man teukeudi 2000 neuboh nyang geupeusé laén pakri, bak geuplak geupap ku keu 2000 kapu. Tapi meunyoe nyang langsong tamah desya, ya, meunyoe langsong tong, nyan beuneuyakin lôn, nyoe kon, soe kali peuduek pesta, peuduek tong minah jalan, nyoe ôn 2000 nyang le nyoe kon. Nyan ubah tradisi gob, geuh mah desya. Mah desya hai peulaku, nyan lôn peuingat bak ureuëng droeneuh. Nan deungoe mandum? Nyan, malam nyoe dakwah, dumpu tapeugah malam nyoe. Sabab geupeugah Nabi ureuëng paleng bereh adalah ahsanul khalqi, peurangui nyang gét. Maka na peurangui nyang gét, na peurangui hana gét lam gampông. Pat tanda peurangui nyang gét, nyoe meurihat teupeh gob lam gampông nyan. Peurangui nyang brok bék neumeungon. Peujeuet lôn peugah, peurangui nyang brok nyoe, meunyoe tayue jak gobnyan ikeue toh geuntot nyan. Tayue jak gobnyan ikeue broh ipeuleueh lé likot. Takheun kajak kah likot. Ijak jih likot, isipak keunoe ka meulungkop di ukeue. Maka peujiôh peurangui hana gét nyan. Dan nyang keulhée, di leubah, até idong bak cabeueng kayée nyan, ha, bak cabeueng kayée. Nyan han patah cabeueng kayée, walau idong meuribée boh, na taneuk kan meugantung-gantung kah? Ha, berarti tatanda droe teuka jeuet keu ureuëng mukmin meuri, troh u gampông gét hanjeuet gara-gara tanyoe meuganggu gob gara-gara troh tanyoe. Ladôm na honda ipeugét lé peumeurintah, lé Cina, lé Jepang, kadang su, seh, su, ikoh keuneupot, ijak coro, bram, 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 habéh jaga ureuëng dum. Nyang ganggu gob lam gampông. Maka ladôm na cit ureuëng meukawen lam gampông tanyoe, barô sikrek jeuet keuraté langkah sa, ka geujak geureutak gob, peue kah, aku tumok kah kah tu. Ha, beuhe geuh. Keunan ladôm ureuëng beuhe. Padahai di tapok nyan langkah 1000 geucok nyan. Beuneuteupeue bék teukabo tanyoe hana gét. Nyan geutanyoe meunyoe teukabo, nyan memang rata teumandum na boh sikumbong, nyan beuleuheun, teugantung neuyueb. Na ureuëng yueb ubé noe hai, ubé tangoe nyoe. Na ureuëng yueb ubé meuseujid boh sikumbong nyan. Meunyoe ureuëng yueb ubé meuseujid, bagian peugah haba, siblah keudè Kuta Blang nyata geutanyoe. Na lam gampông nyoe? Hana beusoh-soh keudeh tapeugah peue laén. Beuneuteupeu meunyoe tanyoe teukabo nyan hana gét. Hai, mak. Sahabat Nabi nan teusoe nan, Saidina Ali nan turi? Nan turi? Roh leupah su tiga, roh keu meunoe hai. Geuteupeue droe geuteuga. Andaikan donya nyoe na tangke, sungguh linggok-gok donya nyoe. Nyan geukheun lé Saidina Ali. Geukheun lé Rasulullah. Geuteupeue droe geuteuga. Saidina Ali nyan, minyeuk ureuëng gasien geuceupat nyan roh. Lagée that roh tanoh geuceupat lé gobnyan jeuet lagée minyeuk lom. Hayeue that Saidina Ali, roh geukheun meunan. Geukheun lé Nabi, "Wahai Ali, bék teukabo ilée lé gata nyan. Neu. Ci neujak beutupat, bék neukoh wie, bék neukoh uneuen." Karena peurintah Rasulullah, Saidina Ali meuneujak teuk hai mak neuh ha. Bak neujak, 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 neujak. Seb mangat dakwah neuh, ngon neujak nyoe sampai suboh jih nyoe. Neujak, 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 jak agra preh saleb. Hai, rupanya bak geujak-jak meureuet teuk lam saboh lampôh timon. Nyan neuh. Rupanya geupeuleumah alam gaib lé Allah leupah su. Bak geukalon bak geuh, kok raya that boh timon ka ubé meuseujid. Ya. Jadi bak geulikot yeh, kok naleueng ka jeuet geumeurului. Yeh. Jadi, kok ka meunoe? Sehingga bak teungoh pike-pike boh timon ka ubé meuseujid, na yo neuh. Na yo teuh. Bak teungoh-teungoh geujingeuk, ho ka lôn. Rupanya teungoh Saidina Ali geukalon-kalon boh timon raya nyan, meusu teutapak. Eh, putra. Putra raya that nyan. Rupanya bak geu-eu raya su, rupanya meudeuh teuk kalon cukôp raya troh ureuëng. Tum, tum, tum. Rupanya gobnyan ka bak alam saboh teuk, geupeuleumah alam gaib. Ya Allah, cukôp raya ureuëng. Jadi Saidina Ali nyan ka carông. Meugeuplueng teuk bék meugeubloh ngon ureuëng raya nyan. Meugeuplueng teuk, geuplueng, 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 geuplueng. Bak geuplueng-plueng meukalon teuk saboh boh timon cerah. Bak geuplueng, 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 plup, geulôb lam boh timon cerah nyan. Nya. Troh keunan lam boh timon nyan, meugeujingeuk teuk. Ho geujak ureuëng raya nyan ilée. Rupanya ureuëng raya nyan meugeusut tumpang lam keuieng, dirui Ali. Rupanya meunyoe ubé noe boh timon ubé meuseujid, ubé na umpang, mak ci neukira keudroe neuh. Ubé na umpang. Ka ubé blang padang umpang. Jadi bak teungoh-teungoh geumat-mat umpang nyan, ho geujak lé ureuëng nyan. Rupanya ureuëng raya nyan panen timon. Meugeupot timon, tum geupot timon. Thup geupot timon. Thup geupot timon. Geukheun lé ureuëng nyang peuet-peuet nyan, keucik cak geupot, habéh geupot. Geukheun lé Saidina Ali. Sang nyoe ha mungken geujak peuet nyoe latée Ali, sang ha mungken. Sang ha mungken geujak peuet boh cerah nyoe. Rupanya ureuëng raya nyan pih hana gét geureuda geuh. Rupanya nyang boh cerah nyan geupike han geucok lé Ali. Rupanya boh-boh cerah nyan geupot, meugeuboh lam umpang. Meugeugulam teuk, meugeupo teuk rumoh. Ka meuhayo-hayo Ali lam boh timon. Ka meuhayo-hayo Ali lam boh timon. Troh u rumoh, meugeuruwah teuk. Geuruwah boh timon nyan. Meuplueng teuh aneuk, "Ayah, ayah! Neubi saboh boh timon, ayah!" Ikheun lé ureuëng raya nyan, "Alah ikah, nyan boh timon ka lakée bak lôn. Kon kacok aju nyang cerah nyan lam kawan, lam gét-gét kuamé kudée, ka na nyang meunan kah?" Nya kah? Nya kan, tanyoe boh-boh teungeut tajok lé keu aneuk, tapeugah teuk tayue jak u timu, jak u barat. Nya kan? Eungkôt-eungkôt cen tabi keu aneuk, keu jamé barô beureh tabi kan? Keu aneuk teungkôt-eungkôt nyang kira-kira ka mulat tabi, tapeugah tayue jak u timu, jak u barat. Kadang ladôm na si ureuëng meunoe. Hantom geubi eungkôt mangat, tapeugah lé aneuk teungeut, na si uroe nyoe, nyang kira-kira aneuk teungeut geujak jok bak pesantren, nyang kira-kira gagah bacut geujak jok bak keupeue akademi peurontok. Nyang kira-kira teungeut geujak jok lé u dayah. Na cit meunan-meunan ureuëng jinoe. Ka. Jadi bak geuruwah nyan, iplueng teuh aneuk gobnyan. Meujieu teuk paih nyan saboh nyang cerah. Icok teuk nyang cerah nyan nyang na Saidina Ali dalam, iba teuk di ateueh, yaitu meja. Bak ipeuleueh di ateueh méh mak ci neubayang, meunyoe boh timon ubé meuseujid ubé na méh nyan. Meujiplueng teuh keudeh u dapu, peue jak cok rot dapu? Ya sikin lah, troh keudeh, icok sikin. Meunyoe boh timon ubé meuseujid, ubé na sikin, ka ubé krueng puan. Peuduek boh timon. Nyang na seunali dalam. Tham! Jiplah. Putran teujadi. Nyoe payah tabeusambong dakwah malam nyoe beuh. Nyoe tapeugah teukeue mak beuh. Lakée meu'ah beuh. Teukeue tapeugah tapeuhabéh beuh teuk. Tapi sayang kukalon ureuëng droeneuh. Na nyang meuleng-leng ie mata, deungoe ceurita lagée nyoe weueh neusang. Bah lôn peugah beuh teuk. Pam, iplah, bum, teuhah. Peue kheun lé aneuëk nyan, "Ayah, ulat lagoe lam boh timon, Ayah. Keu seunali ulat ka na ubeuet that." Peue kheun lé ayah nyan, "Ikah keu ulat, ya ka keuti keudeh." Ikeuti teuk, pam, ikeuti. Meulayang-layang Ali, meulayang-layang Ali, rhot lah u nanggroe Madinah. Inan kheueh sadar na Ali, rupanya salah peugah haba bunoe, di ateueh langét mantong na langét. Maka bak watée nyan sadar Ali, hana lé leupah peugah haba. Andaikan mantong beurlaku ureuëng-ureuëng teukabô uroe nyoe leupah peugah haba, geujak tueng lé malaikat simalam, geuculok lam kubu, tutum-tutum geusôk. "Pernahkah kau merasa?" geupeugah. Nyan meusidroe talé, yaitu nyang teukabô lam donya nyoe. Dan nyang teurakhir, ulée teurakhir, maka beujeuet peulajaran lé geutanyoe, nyan setiap nyang tapeugah haba lé geutanyoe nyan, jinoe hana geupeudeuh lé donya nyoe. Karena Nabi ka lheueh geulakée bak Allah, bék deuh lé keu umat geuh. Kiban Nabi Muhammad nyoe sayang that keupada umat geuh, maka hana geupeudeuh. Meunyoe beureuka meulinggahi uleue, uleue jujut kan? Maka alam-alam gaib hana lé geupeuleumah lawét nyoe, maka lé geutanyoe nyoe uroe nyoe introspeksi diri, bék leupah tapeugah haba lé lôn peugah bunoe, bék teukabô nyang hana göt. Nyang teurakhir, di leubah, meunyoe hana tacruk jih nyan hana ipeukaru geutanyoe kan? Tapi, ci geutanyoe. Uroe nyoe tapeukaru umpung unoe nyan teumeucok silop, payah tagrôp lam lueng, payah na boh leupieng saboh. Nyoe keuh meuhai tok bak ulée teuh. Maka tatanda droe teuka jeuet keu ureuëng mukmin meuri. Até jiganggu seagama, seakidah teuh meuri tatem beudôh. Tatem meusaboh untuk talét ajaran sesat. Nyoe hék uroe nyoe tajok péng le ka hana dong rot nan. Nyan barosa neukalon. Dit na beukompak geutanyoe, tademo Banda Aceh ben barosa. Dit na lôn roh jak. Hana meu-500 droe hana ureuëng, payah tawoe. Hana beusatu lé geutanyoe. Maka teungku-teungku sekalian, maklum yang berbahagia, nyoe geutanyoe peureulée tameusaboh keumbali. Di mana lé geutanyoe nyoe mengingat mengenang sejarah baginda Nabi. Kiban hék geuba yaitu ajaran Islam. Nyoe geutanyoe beuna taingat, beuna tadong jak beuet, beutatem yaitu lagée nyoe peringati uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan nyang ka uroe nyoe lé geutanyoe cinta kepada Nabi, sayang keu Nabi, termasuk lam embon neuduek teungoh malam, nyoe cinta neuh keu Nabi bukti jih. Dan sidroe ureuëng nyang cinta kepada Nabi, sayang kepada Nabi, nyoe insya Allah uroe kiamat akan bersama Nabi. Tatkala tanyoe cinta kepada Nabi, teuntée saja cinta kepada Allah. Tatkala cinta kepada Allah, teuntée saja akan cinta kepada Nabi. Di saat geutanyoe cinta keu Allah, cinta keu Nabi, nyoe pasti taat geutanyoe. Tatkala taat kepada Allah dan taat keu Nabi, janji Allah di dalam Al-Quran, "Wa may yuti'illaha wa rasulah." Sibarangkasoe nyang taat kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, fa ulaika ma'alladzina an'amallah, maka mereka tersebut akan bersama dengan ureuëng-ureuëng yang diberikan nikmat oleh Allah. Toh teuma ureuëng nyan, alaihim minan nabiyina, yakni daripada golongan nabi, siddiqin, ureuëng-ureuëng nyang beutôi, wasyuhada, wassalihin, wa hasuna ulaika rafiqa, dan merekalah yang menjadi teman-teman yang baik. Berarti mak, han teuntée peurumoh teuh uroe nyoe, lakoe teuh uroe nyoe nyang sabe taéh dua, jeuet keu ngon uroe kiamat gohlom teuntée, gohlom teuntée juga aneuëk geutanyoe, yaitu uroe kiamat kelak, nyoe gohlom teuntée juga. Tapi nyang ka teuntée, yakni alaihim minan nabiyina, para golongan nabi, siddiqin, ureuëng-ureuëng nyang beutôi, wasyuhada, wassalihin. Nyan nyang ka beutôi. Maka beuseuring-seuring yaitu neupatéh hadis Nabi, geujak beuet neujak beuet, beuna ibadah keupada Allah. Nyoe mudah-mudahan ureuëng droeneuh bak malam nyoe lôn keuneuk peuakhé dakwah geutanyoe, yaitu deungon saboh kasidah nyang bunoe gohlom habéh lôn kheun nyang 124 ribée, ya. 124 ribée pang ulée dum manusia. Ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang mat keurajeuen sinoe lam donya. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuh sang buleuen purnama. Sibeurangkasoe nyang pandang, teusieun nibak badan, bit hana jirasa. Rupanya lagak that Nabi Yusuf. Kai lôb nyoe sineuk. Peuh, peuh, peuh. Ka brat phét. Cukôp brat phét mak. Neuhan patéh, neupajoh sineuk teupok pat. Alah maut, cukôp brat phét. Jadi cak ganteng that Nabi Yusuf teukeudi, tante nanggroe Makkah teungoh geupajoh-pajoh boh kayée, lewat Nabi Yusuf bak geukalon Nabi Yusuf teusie han teurasa. Ganteng aneuk tanyoe jinoe teungoh tapajoh rujak, rujak-rujak masam. Nyan beda sagai. Suara Nabi Daud, óh bak watée neubeuet pansan manusia, hana ngon dum tapeusa, kon dum meusubangsi dan tiwah biola. Rupanya su Nabi Daud, ie nyang ilée idong. Su Nabi Daud. Su aneuk tanyoe lawét nyoe teungoh ibeuet kadang na kaméng yue, guk, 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 kai plueng kaméng-kaméng. Ipike peue ka di ateueh. Maka beuseuréng sikat lidah-lidah, bék lidah ka peunoh ngon somai kamoe tumpok di dalam. Geuhon teuh baca. Geuhon. Sikat lidah-lidah, nyak fui-fui lidah bacut. Oke, meudum tiong takréh-kréh, gét dipeugah haba keu nyoe, tapi bék neuk kréh ngon sikin, itanuh nyoe. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Óh bak watée neujameu'en jibalek angén dan bala teuntra. Rupanya Nabi Sulaiman teuga mé ngon angén, hana sombong geuh. Geutanyoe barô ngon moto Panther tajak ka hana turi lé ngon teuh. Tôp kaca-kaca meureubok lé ngon, plueng that teuga-teuga. Ilakée ék gob sidroe, "Hai, bék, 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 keunoe lôn na hok keunoe jak." Barô moto taék ka sombong lam donya bék geutanyoe. 124 ribée pang ulée dum manusia, ban-bandum agam hana dara, mukjizat dum beurmacam rupa. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang mat keurajeuen sinoe lam donya. Walau meulaksa ribée rasul dan pang ulée nyang na dalam donya, teutapi nyang leubeh that neubi lé hadarat Syed Muhammad nama. Sama-sama. Sallallahu ala nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Sallallahu ala nabi Muhammad Sayyidil Anbiya. Nyoe pasti nyang tanyong, nyoe ka abéh dakwah mak, pasti nyang tanyong, "Hai, soe lagak Nabi Muhammad lé ngon Nabi Yusuf?" Nyoe kon, peue tajaweueb meulanyong sigat teuk? Hai, bak jaweueb sabe bangat di droeneuh. Jadi neujaweueb meunoe, lagak mandua lagak, tapi lagak Nabi Yusuf nyan lagée umpama buleuen. Lagak buleuen ék tapandang, dan lagak Nabi Muhammad nyoe lagée mata uroe. Leubeh that lagak mata uroe, ci neukalon taneupandang mata uroe that tari, malée-malée teungoh nyoe kon, malée-malée teungoh nyoe kon. Maka leubeh that lagak Nabi Muhammad, pantas geutanyoe malam nyoe tarayakan lôn kalon ureueng inong hana nyang beudôh. Mudah-mudahan uroe kiamat kelak ureueng inong malam nyoe beusingoh menjadi ureueng inong nyang toe ngon baginda Nabi di dalam syurga dan geutulông lé Nabi. Dan juga kepada ureueng agam, kiban tameudoa keu ureueng agam bacut? Ureueng agam juga tameudoa uroe kiamat kelak singoh beu juga sajan baginda Nabi. Maka hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Meunyoe bit kadang hai mak na kureueng na teupeh peurasaan lakée meu'ah, saboh teuk itipan lôn, nyoe geutanyoe cinta keu Nabi, nyoe beutôi-beutôi cinta, lôn kalon kadang rata masjid ladôm, ureueng até keu Nabi Muhammad, até meuseulaweuet nyang weueh teuh, teungoh Teungku Imum geubaca sallallahu alaihi wasallam, ék sampai geuteubiet u luwa nyoe kon. Kadang geucok Honda Vario, igob lam masjid, sallallahu. Padahai bèk uteuk sagai. Nyoe Teungku Imum chik kan? Teungku Imum, Teungku Geuchik kan? I lam masjid nah, sallallahu ala. Gobnyan até sallallahu geubeudôh ju gobnyan. Na lam gampông nyoe, geucok ju Honda Vario, sallallahu ala, juga sagoe jih ala, tiga sagoe jih tiga. Muhammad keudéh. Pakon han geuduek bacut hék teuk nyoe kon? Meunyoe bit cinta dit na baginda Nabi tokoh revolusi alam sedunia, ék meubada ateueh Honda Vario, sallallahu ala Muhammad. Beuet hék teuk le that-that lôn kalon ureueng, nyan até pakon han geupreh seulaweuet beuet teuk. Keunoe kon? Nyan tapeugah cinta keu Nabi geutanyoe. Na ladôm ureueng peugah sagai cinta keu Nabi, seunang keu Nabi até buleuen Molot. Nyan jeuet geuba plastik bèrèh Nabi Muhammad. Até meudike cit ka geuba plastik. Ladôm-ladôm linto geutanyoe that teuboh. Até teungoh Molot, tugaih gobnyan hana laén. Meunan geubuka idang, boh iték jruek lam plastik gobnyan. Kuah asam keueung lam plastik gobnyan, kuah mirah lam plastik gobnyan, kuah pliek lam plastik gobnyan. Geupuwoe keu peurumoh geuh, troh keudéh ka hi jagruk i rumoh. Sayang gob hana adé, peuadé bandum na mulod-mulod ukeue beujeuet keu khauri teuh, memang taniet jeuet khauri lé geutanyoe, hék nyan gantoe uroe kiamat keulak, reuôh nyan akan jeuet keu minyeuk kasturi. Maka, meunan cit panitia jaga bagi lé keu ureueng meudike, ladôm na gampông, awak bagi pih meuramah, meu'en-meu'en culok-culok plastik inoe lam reuôh, lam keulandek geuculok. Até geujok tanyoe ka bèe phong plastik. Padahai plastik nyan tujuan jak boh-boh kuah puwoe keu peurumoh gobnyan. Na ladôm ureueng kadang até keuneuk-keuneuk desya ngon Nabi, teungoh-teungoh pasoe-pasoe lam nyan gobnyan, geujak duek sampéng bak geupajoh. Oh teungoh geupajoh lé gobnyan, meunan geupajoh, yeh, tuwoe kheun doa, jaroe kuto, meukheun doa makan, bak doa makan meurôh meurahôb, ka, aduh, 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 peudeh that mata. Ka payah eu kulah, han puléh kulah, plueng u rumoh, tok-tok pintoe, ma buka pintoe. Peue? Neukeu u siat, keupeue keu u? Keuneuk peuleumak mata. Ka gara-gara mita khauri keu Nabi ka peudeh mata-mata. Karena caluek kuah tuwoe baca doa phon, baca doa teulat, rahôb ka meulipiek bak mata. Maka meunan cit ladôm na paké teungoh bagi-bagi khauri nyan ladôm na lam meulasah. Teungoh-teungoh kadang geucok nyoe, geucok boh iték, geucok masak keucap. Sigoe-goe ka roh aki ngon geupike masak keucap lam plastik gobnyan. Apa kacok plastik aki lôn nyoe? Ka lam plastik gob. Maka keunan ladôm, lakoe neuh até geupuwoe khauri mulod na neuh. Ka lagèe kuah pliek neuh kah? Nyoe cindoi kah? Pan nyoe cindoi kuah sanggeueng keunan, kuah bah neuh keunan. Kuah kadra keunan, kuah manok keunan, kuah udeueng kiban nyoe kah? Maka ukeue tapade lé silahkan puwoe teukeujeuet jeuet. Maka meunyoe tapeugah dakwah cit habéh-habéh nyoe ka poh 12, nyoe tabaca doa laju. Lam gampông nyoe kiban baca doa, droeneuh baca doa lôn le amin atawa lôn baca doa droeneuh le amin? Oh meunan. Lôn jieb ié dua neuk beuh. Preh lé dua neuk. Hayeu that gampông nyoe. Ladôm gampông lhèe goe tajieb ié muda ka abéh ié. Nyoe sang tapakat geuchik-geuchik habéh saja ié. Nyoe tanda gampông nyoe beureukat that. Imum chik beureukat. Teungku imum juga beureukat, bunoe paih geudang, paih eungkôt muloh ya hawa lôn, hayeu that. Ilôn pendakwah pane na nyoe mah kupeuingat pendakwah pajoh bu hana kuah seperti jih jeuet. Cuma beungèh perangkat desa andu. Kamoe han jeuet tham pajoh minyeuk untuk meuramah su. Tapi nyoe program nyang dijalankan lé Pak Geuchik dan juga imum chik dan teungku imum dan juga perangkat desa, nyoe tulông cèlèng-cèlèng nyang na geujok keunan bak rumoh droeneuh nyan merupakan nyoe ka na masjid bak rumoh droeneuh saboh, hai teuh contoh untuk na intat masjid nyan keunoe. Maka bèk sagai-sagai nyoe meulomba-lomba di sinan, geutanyoe lah nyang paleng beuleu. Bèk geutanyoe ka tapeumada cèlèng nyan, bak tapike hana ieu. I ruwah sigoe lagèe gunong inan, adak 3000 kon jeuet, bèk meunan. Nyan rupanya ngon seudeukah nyan lé geutanyoe jeuet taniet eunteuk. Meunyoe na watèe lôn laén lôn peugah eunteuk cara niet seudeukah sabab panyang that, kamoe krab that ngon Pak Geuchik dan juga Teungku Imum dan juga Abu Imum Chik, jeuet tapeugah laén kali. Nyang peunteng, program nyang geupeugah lé Pak Geuchik nyan lôn buka sigoe teuk hana bak gampông laén. Nyan cèlèng nyang ka meusapat keunoe lôn eu bak Facebook Gurèe Muslim dan juga Pak Geuchik. Dan juga hana lam gampông laén jak peugöt ide lagèe nyan, bahkan neuidin keu lôn Pak Geuchik dan Abu Imum Chik, lôn keuneuk peugah u gampông laén beuh, keuneuk peugah lagèe nyoe. Luar biasa, neukalon pageue-pageue ka lheueh, dumpeue ka lheueh, nyoe lagak that program. Maka meunyoe na ukeue lom cèlèng, meunyoe bit geujok saboh, neutamah saboh teuk, nyan Allah geukalon droeneuh deungon pandangan rahmat dan kasih sayang. Ureueng meuseudeukah nyoe akan geubi, yaitu keumudahan rezeki. Dan juga teukeudi na bala geupeujiôh keupada ureuëng nyang meuseudeukah. Teuleubeh-leubeh tatem, yaitu uroe nyoe peugét masjid lagée nyoe, nyoe hana bak gampông laén lagée ureuëng droeneuh, nyoe mudah-mudahan terpunani, terbawa inspirasi bagi gampông laén. Dan juga lôn hana rugoe jak dakwah baroesa keunoe, gurée Muslim ka geutipék ngon Pak Geuchik, dilarang main chip, nyoe luar biasa karena le that-that gampông gob uroe nyoe han ék tham ata nyan. Tapi gampông droeneuh ka ék, nyoe tulông bék neureuloh li. Na deungoe mandum? Berarti lagée nyan neu perangkat desa göt, nyoe ukeue meunyoe na geuék, insya Allah payah tabantu lom. Nyan sagai bak lôn. Juga aneuk muda lôn kalon bak malam nyoe, nyoe mungken aneuk muda lam gampông nyoe item bantu gampông nyoe. Sayang keu masjid, sering jamaah, lagée lôn peugah bunoe, bék rugoe neukeue lhée manyam i teungoh ka jeuet. Oke? Hana oke cit, bota leueng min gurée. Hai dap seulamat lé nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا وذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripada-Mu datangnya keselamatan, kepada-Mu pula kembali keselamatan. Karenanyalah, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan maha tinggi Engkau, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan. Dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun, corona, omikron, dan lain sebagainya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah, neubi beuteucapai segala cita-cita ureuëng gampông nyoe, ya Allah. Hanya kepada Droen kami mohon, ya Allah. Nyang tem dukung acara nyoe, ya Allah. Nyang tem meukhari keu baginda Nabi, ya Allah. Kepada kasih Droen, ya Allah. Neubi beuseulamat iman, ya Allah, mandum. Neubi, ya Allah, ya Tuhanku, beutroh pahala kepada ureuëng syik nyang ka hana lé. Dan juga neubi, ya Allah, beuteucapai kemuliaan dunia dan akhirat, beuneubi rahmat lé Droen di dunia dan di akhirat, ya Allah. Neubi meusaboh deungon baginda Nabi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, neubi bék na lé ureuëng meugupat lam gampông nyoe. Neubi beujroh, yaitu mulut-mulut ureuëng nyan, ya Allah. Neubi, yaitu, ya Allah, lagée Droen janjikan, ya Allah, bahwa asoe syeuruga teumasuk ureuëng-ureuëng nyang fasih lisannya, selalu berzikir, dan hati yang jroh, hati yang sering berzikir kepada Droen, ya Allah. Neubi beumubah, ya Allah, bagi kaplat-kaplat lam gampông nyoe, neubi beujroh, ya Allah. Beugeutem ibadah kepada Droen, ya Allah. Beugeutem meusaboh deungon ureuëng-ureuëng nyang tem peugét pengajian, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, selamatkanlah kamoe, ya Allah, daripada segala mara bahaya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuberikan kepada kamoe, ya Allah, kebahagiaan dunia dan akhirat, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya sekian nyang dapat ulôn sampaikan, leubeh kureueng ulôn lakée meu'ah, kadang na keunong peurasaan ureuëng droe nyang inong kan beumah, ya agam kan beumah. Dan juga ulôn tuan hormati juga kepada Teungku Son, ho ka Teungku Son, luar biasa son nyoe hai tarék su teuh, walau na yue setel-setel bunoe tapi luar biasa, su teutap lagée sot. Na lagée sot mak? Alhamdulillah, hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.